Ne chokche pik anlo Jivika. Badai badai ne ning aphan aduk kepi ke. Ne nangkai along kevang pen ning karong longji bon pusi mathalo. Bonta ning karong alar ke ning ke-oi si pho nangkokpo bon. Ne mantu ne ta nanglong nangchuriri. Ne nanglong thang apak ta ave. Jongsi do pulote nephan lason aduk nangpi sitame ne ning oi-e. To, choklo, lapu ta ne kopailo. Nangning karong pen kaike ta doverlo. Nangle nangning arong lote ne ta ning ingsampo. Chinine, pi pulo ne. Ili ke nangji ahormu pulote jong hele ili chobor-i pusitame long un-edet titi. Ne chini, ne nang first love kali. Bonta ne nang last love si kemanji ning hanglo. Bonta lahai ke mangmun si mandetpo bon. Ne un-elo, kanghon anoti along kengkam kachejorji aphan. Ne lakpik anlo. Mada ke nangli ri ne otponsi kanghon anoti along katheng anat ne japonpo pusi. Bonta nang ke luti beng kangting siring ajosi ne tekang bomlo.